В общем, как вы поняли из названия этого ролика, я получил статус беженца в Швеции. Всячески препятствовали. Оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона политикан тховкӀело елла Швецехь. Шен Telegram-каналехь бина цунах лаьцна хаам цо ша. Европан шина пачхьалкхо суна дуьхьало йинашшехь, Швецин Ӏедалхоша сацам бина суна политикан мухӀажар статус яла. Сайн цаьрга болчу ларамах дӀахаийта лаьа суна, аьлла Абдурахмановс. Блогеро бахарехь, ялх шо дара иза Ӏедалхойн сацаме ладоьгӀуш волу. Швеце кхачаре хьалха политикан мухӀажар статус яла дуьхьал хилира цунна Польшехь, Германехь. Оцу шина пачхьалкхерчу къайлахчу сервисийн бехк лору цо цунна. Нохчийчуьрчу куьйгалхошна оппозицехь лаьтта блогер ву Абдурахманов Тумсо. Шен видеоэфиршкахь цо довзуьйту Нохчийчохь адамийн бакъонаш талхош хилар, гойту масалш, дуьйцу меттигерчу Ӏедалера юьйлучу харцонех лаьцна. Цо мехкан куьйгалхочун ен критика бахьана долуш йира цунна стохка чиллан баттахь кӀело. Блогер шен цӀахь вара, цуьнан хӀусам чу кхаьчна, тӀелеттачо коьртах жав тоьхча. Абдурахмановна аьтто баьллера зуламхо сацо а, цуьнгара жо дӀаяккха а, полице кхайкха а.